Manya, malai bole. Belai lengkha tini khe belai belai hakchalo chwng tini sok paikha. Je borokno chubana hwnwi phailaimani tak phano malaiya kho. Bono bono swngmang swngmang swngmang. Tak phano exact jaga nok siniya kho. Obono joton slai hakchal haima tongkha, belai lengkha. Phung aichuk 4:30 ni simi phaimani. Tei bachama khai to datino bachakha. 2:30 o no ang khai to bachakha, tei ani bondhu bo bachakha. 3ta rogo bachakhana, abo hai khe salai phailaimani. Belai hakchal. Tabuk koita bajikha? Tei baino swngnaila. O bai. Kaisa swngwi tongo borokno. Biyango nok kun dige? Finally, chwng nok mankha, obono na. Phaisa phaikhe chwng chini bai Anjanani Tripura song chwng naituklaima, naituklaima, belai serious condition hai. Sak belai ni hani nai nai khe lam sukha. 10-15 bosor kakha hwnkhe. Abono norok nugwi mankha na. Belai yakung sogwi tongbaikha. Sogwi se bwtwi rok kwlai tongbaikha. Yong rok tei abono nugwi tamjani hai wngo belai. Chini borok ba chwng abono onek hachal ma khailaikha. Abono phaidi je mansak chubalai na. Chwngbo saichung kwnwi chubama bai wngya omo hai adaba. Chwng je mansak pal khe chubai mankhe kisa le nairwi manano hai. Amtwi hwnwi ang uansugo. Nairwi manani plus bo nukhungbo sokbaikha, bo nukhungbo belai kosto bai sokbaikha. Nukhungbo randi je hai adaba, hwnkhe bo saichung naimaya hai. Chana nangna kulokya. Abono tamo sanai, belai tamjani hai wngkha nugwi. Kokthai kwrwi hai to. Khugo kokthai kwrwi sanani, abo bwswk kosto wng tongkha na. Chwng kisa sa yakung rok kwsa, yak rok kwsa wngma se bwswk kosto, bini le kainwi kainwi yakung kun se kwrwi kha. Belai sogwi se yong rok twiwi teibo yong rok hwnkhe teibo sana na. Belai nugwi khairokma sincha. Haino se asugwi ma tong sio bo. Yes, thampui rok bui. Hwnkhe mai rok khe chai mano kisa misa. Jaga rok le mai rok chamani bo. Hwnkhe bono aro mang da asugwi toni nogo da. O thuni halai nuk sio chera asugwi thupile. Rok pai maya na. Rok borok kom ya. Je asuk ja pai. Tu rok pai bo maya asuk tu te se ma thu bo. Onek kosto. Bini ama na? Mama ple, bo jotoni okra ple. Chwngbo sukjaya no yong do, hai phano chwng norokno naina hwnwi phaimani. 3000 ri kwlangkha do. Haya ya, haya himya, thamya, kutung ya, ba, si bijanai, ma belai jaga kosto mai, wng tongkha jaga ta na. Mui. Tei khoi ma khuru. Abo khi latrine thanai, mane khi hoi khi janai, sri. Abono chwng ma bujilainai, nogo belai hamya kwlaijak. Belai sukya nukhung hwnkhe. Rogi to ton tongo, hwnphano rogini yagulo bong nukhungo teibo mane ajinai kwrwi. Omo hai diba? Tei ajinai kwrwi. Simi simi. Tamo khlai sa emne? Ration mairum rok ma man. Ration mairum mano. Bata rok ma man. Bata mano, ration mairum. Aswk bai no choli tongkha. Joto tani pai rwjak. Je chwng masni 10 kg. Hwnkhe nwng o parani bumung tamo onek ma naitok kha chwng. Yang lai thangkha, yang thangkha. Mahalai ST colony. ST colony. Onek ma ayang thok tongkha, ayang Bangla border gana rogo. Ayang wansa rok malai tongwi kha. Oro school tongo, thana lang school ni. School o master. Saimaya la.